пултӑр. 2021 ҫулхи пирвайхи ӗҫ эрни вӗҫленнипе пӗрех. Эппин, унчченхи йӑлана малалла тӑсса сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илӗпӗр. Каҫарӑр та мана, пӗлтӗрхи пекех паян та кӑларӑма кӑшӑллӑ вирус тенинчен пуҫлама тивет. Пӗр хушӑ чирлекенсен йышӗ сахалланма пуҫланӑччӗ. Анчах та иртнӗ кунсенче ковид-19 диагноз лартнисен хисепӗ ҫӗре яхӑн е ытларах та пулса пычӗ. Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлассипе тимлекен ятарлӑ штаб ларӑвӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ йышнисем малтан килте хӑйсем тӗллӗн сипленме хӑтланнипе те ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев чир палли пулсанах тухтӑр патне каймаллине е киле чӗнсе илмеллине, тӳрех сипленме тытӑнмаллине аса илтерчӗ. Килте сипленнипех чир шала кайма та пултарать. Паян республикӑра 2000 ытла ҫын кӑшӑллӑ вирусран сыватмӑшсенче сипленет. Вӗсенчен 563-шӗн сывлӑхӗ начар, 68-шӗн йывӑр пулнине палӑртнӑ. 46 пациент ӳпкине искусствӑлла майпа сывлаттараҫҫӗ. Ҫак амакпа чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑха малалла ҫирӗплетме май пур. Кӑҫал ҫеҫ 34 ҫын реабилитаци тухнӑ. Халӗ тата 82-шӗ санаторисенче вӑй илет. Черетрисен кӑтартӑвӗ 300-тен те каҫнӑ. Кӑшӑллӑ вирус ҫакланассинчен прививка туни чирлекенсен хисепне самай чакармалла. Паян Чӑваш Енре вакцина тумалли 29 пункт йӗркеленӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Ене 4000 ытла доза кӳрсе килнӗ. Хальлӗхе пин ытларах тухтӑр, вӗрентекен, социаллӑ ӗҫчен прививка тутарнӑ. Вӗсенчен 166-шӗ икӗ тапхӑр витӗр тухнӑ. Прививка тутарас текенсем патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ, электронлӑ регистратура урлӑ 122 телефон номерӗпе ҫырӑнмалла. Ҫавӑн пекех тухтӑр та черете тӑратма пултарать. Роспотребнадзортан пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ ҫулхи каникул вӑхӑтӗнче коронавируспа чирлекенсен шучӗ 14% чакнӑ. Анчах юлашки кунсенче каллех ӳсме тытӑннӑ. Шупашкар хулисӗр пуҫне Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче чирлекенсем нумайланнӑ. 50-60 ҫулсенчисен хушшинче инфекциллисем йышланнӑ пулсан ҫул ҫитмен ачасем сахалрах чирлеҫҫӗ, 42% чакнӑ. Паян аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче пӗлӳ илекенсем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Халӗ студентсем экзаменсене те онлайн мелпе тытаҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен каникул хыҫҫӑн куҫӑмлӑ майпа вӗренме пуҫлӗҫ. Малашне спорт мероприятийӗсем те куракансемпе иртӗҫ. Паллах, вӗсен хисепӗ 25-30% ҫеҫ пулмалла. Ларура кӑшарни вӑхӑтӗнче шыва кӗрессине йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ. Пухӑннисем тепӗр хутчен асӑрханулӑх пирки аса илтерчӗҫ. Республикӑра юхан шывпа кӳлӗсенче 50 вырӑнта вак касаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 100 ытла купельте шыва кӗрсе чунпа тасалма пулать. Ытти ҫулсенче кӑшарнире 25 пине яхӑн ҫын шыва кӗнӗ пулсан, кӑҫал малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 12 пин ытла ҫын чӑмса тасалӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Тинех чӑн-чӑн хӗлле ҫитрӗ. Ку эрнере шартлама сивӗсем те пулчӗҫ, асарӗ-писер тӑман та сехрене хӑпартрӗ. Ҫавӑнпа та ҫул-йӗр хуралҫисем май пулсан килтех ларма сӗнчӗҫ. Ҫулсене юр хӳсе лартни, шуҫлак тӑни асӑрхануллӑ пулма хистет. Кӑрлачӑн 14-15-мӗшӗсенче республикӑра ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ инкек-синкек тухасран асӑрхаттаракан хӑрушлӑхӑн сарӑ тӗсӗ тесе палӑртрӗҫ. Кӗҫнерникун ҫул ҫинчи лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч пулчӗ. Вӑйлӑ юр ҫунӑран, ҫил-тӑман алхаснӑран ҫул ҫӳреве те вӑхӑтлӑха чарма тиврӗ. Ҫанталӑк улшӑннипе, юр вӑйлӑ ҫунипе кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче 14 сехетре Чӑваш Республикинчи федераллӑ трассем ҫинче пысӑк тиевлӗ транспорта тата автобуссене ҫӳреме чарнӑ. Пысӑк машинӑсен хуҫисене асар-писер ҫанталӑк вӑхӑтӗнче ятарлӑ стоянкӑсенче тӑма ыйтатпӑр. Ачасене турттаракан автобуссен те ҫула тухассинчен тӑхтамалла. Ҫанталӑка пула йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ автомобильсене пулӑшас тӗллевпе паян-ыран ДПС экипажӗсен йышне ӳстерчӗмӗр. Чӑваш Енри пур районта та ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗн ӗҫне вӑйлатнӑ. Ҫил-тӑман алхаснӑ чухне Шупашкарта ҫеҫ тӳрех 15 экипаж ӗҫленӗ. 20 ушкӑн федераци трасси ҫине тухнӑ. 64 аварире 117 машина сиенленнӗ. Ҫул урлӑ каҫакан 4 ҫынна ҫапса хӑварнӑ. Вӗсенчен пӗри вилнӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва синкер лару-тӑрӑва тимлекенсен ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Юр вӑйлӑ пулнипе федераци ҫулӗсем ҫинче 3 вырӑнта транспорт вӑрахчен пӑкӑра ларнӑ. Чӑваш Енре ҫак ҫулсем ҫинче 13 вырӑнта авари пулас хӑрушлӑх пысӑк тесе палӑртнӑ. Сӑртлӑ вырӑнсем юр вӑйлӑ ҫунӑ вӑхӑтра пушшех те чӑрмав кӑларса тӑратаҫҫӗ. Талӑкра ҫулсем ҫине 3000 тонна яхӑн хӑйӑрлӑ тӑварлӑ хутӑш сапнӑ. Апла пулин те сӑртлӑ вырӑнсенче тата яланах саппас хӑйӑр тытмалли пирки калаҫрӗҫ пухӑннисем. Ҫулсене каҫхи 10 сехет тӗлне юртан тасатса пӗтернӗ. Республикӑра тӳрех 398 техника ӗҫленӗ. Анчах та районсем пӑхса тӑракан ҫулсем тӗлӗшпе ыйту пур. Халӑха турттаракан транспорт, шкул автобусӗсем ҫил-тӑман хыҫҫӑн чӑрмавсӑр ҫула тухаймаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – урамсене вӑхӑтлӑ юртан тасатманни. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Шкул ачисене турттаракан автобуссен инҫе ҫула тухсан яланах маршрут пирки ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцине пӗлтермеллине хытарсах каларӗ. Яваплисен пурин те йӑнӑшсене тӳрлетсе малашне ҫакӑн евӗр лару-тӑрура тивӗҫлӗн ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Эрне варринчи шартлама сивӗсем нумайлӑха пымарӗҫ пулин те чылай ҫыншӑн кӗтменлӗх пулчӗ ҫакӑ. Тӗнче шайӗнчи ҫанталӑк ӑшӑнса пынине хӑнӑхнӑ май ҫакнашкал сивӗ пирки манма та пуҫланӑ ҫынсем. Хӗл кунӗсем вара малаллах-ха, ҫавӑнпа та сыхлӑх пирки аса илтерни ман шутпа вырӑнлӑ пулмалла. Термометр юпи 20 градусран аяларах ансан ӳте шӑнтнипе сыватмӑш енне утакансен йышӗ те ӳсет. Тухтӑрсем сивӗре тӑвӑр тумтир тӑхӑнмалла маррине, урамра выҫӑ ҫӳрес ҫуккине калаҫҫӗ. Нӳрленнӗ алсиш нуски тӑхӑнсан ӳте тӑм илесрен хӑрушлӑх тӑватӑ хут таранах ӳсет. Ал-ура туйми пулни, йӗппе чикнӗ пек тӑни, ӳт хӗрелсе кӑвакарма пуҫлани тӑм илтернине пӗлтерет. Паллах, ҫакӑн пек чухне йӗркене пӑхӑнни инкек пуласран хӑтарма пулӑшать. Чи малтан ҫывӑхра вырнаҫнӑ ӑшӑ пӳлӗме кӗмелле. Пӳрте, кафене е лавккана. Унта ӑшӑнма тӑрӑшмалла, вӗри чей ӗҫмелле, апат ҫимелле. Ҫанталӑк сивӗтсе пырать, питӗ асӑрхануллӑ, тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Пулӑшу ыйтакансенчен ытларахӑшӗ ӳт-пӗве тӑм илтернӗ чухне ӳсӗр пулнӑ иккен. Пулӑ тытма каякансем час-часах пулӑшу ыйтаҫҫӗ-мӗн. Сивӗсем ҫитсен ҫул ҫитмен ачасем тӗлӗшпе уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Пирӗн 10 ҫул каялла ҫакӑн пек тӗслӗх пулнӑччӗ. Амӑшӗ пӗчӗк ачине ҫуна ҫине лартнӑ та ҫула тухнӑ. Ачан алсиш хывӑнса ӳкнӗ те пӳрнесене тӑм илнӗ, вӗсене татма тиврӗ. Эрне варринче хӑш-пӗр вырӑнта 35 градус таранах сивӗ пулчӗ. Кун пек шартлама ҫанталӑк юлашки 4 ҫулта пулман. Апла пулин те пит ҫӑмартине сӑмсана чӗпӗтекен сивӗсенчен ҫынсем хӑрасах та каймаҫҫӗ. Теприсем тинех шартлама ҫитнӗшӗн савӑнаҫҫӗ те. Сивӗрен сыхланмалли вара кашниех хӑйӗн мелӗ пур. Эпӗ уже тӑхӑнатӑп, вӗри чай ӗҫетӗп. Спортпа питӗ туслӑ. Каток ҫине каждый хӗлле каток ҫине чупап. 25 кӗнӗ, 30 раз ҫӳреп, лыжипе чупатӑп пӗр 20 километр, 10 километр чупатӑп. Хӗлле кӑмакасем хутнӑран, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран пушар тухас хӑрушлӑх та ӳсет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна Чӑваш Енре 50 яхӑн пушар тухнӑ. Инкекре ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӑтӑрмахсен тӗп сӑлтавӗ – хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманни. Вӑрмар районӗнчи Урнарта тухнӑ пушарта 6 ҫын, ҫав шутра 3 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Муркаш районӗнчи Анатри Панкли ялӗнче 3 пушарта вилнӗ. Пӑрачкав районӗнчи Напольное тата Элӗк районӗнчи Вылпасар ялӗсенче кил хуҫисем ҫулӑмран тухайман. Ку вӑл кӑҫал тухнӑ инкексен пӗр пайӗ ҫеҫ. Хӗллехи шартлама сивӗре пурӑнмалли ҫуртсӑр юлас мар тесен сыхлӑх йӗркисене мала кӑлармалла. Ытларах чухне инкексен сӑлтавӗ этем вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе, кӑмакасемпе тата электрохатӗрсемпе усӑ курмалли йӗркесене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫакна пушар хуралӗ те, тӳре-шара та ҫине-ҫинех аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Кун пек рейдсене ирттеретпӗр эрнере пӗр раз. Эпир ӑна кӗҫнерни кун ирттеретпӗр рейдсене. Профилактика, пушар профилактикипе ҫав япаласене частный секторта халӑхсемпе тӗл пулса вӗсене ӑнлантарса паратпӑр. Мӗнлерех майпа усӑ курмалла килти хуҫалӑхра, а мӗнле пушар йӗркисене пӑсмалла мар, ҫавӑн пекех электрооборудовани приборӗсемпелен мӗнле усӑ курмалла тӗрӗс. Килти хуҫалӑхри электропроводкисем мӗнле вырнаҫаҫ, вӗсен вӑхӑчӗ ҫитни-ҫитменни ылмаштармашкӑн. Тӗп тӗллев ҫитменлӗхсемшӗн явап тыттарасси мар, сыхлӑх йӗркине пӑсни мӗнпе вӗҫленме пултарассине ӑнлантарса парасси. Хальхинче ятарлӑ ушкӑн тӗп хулари Мускав районӗнчи уйрӑм кил-ҫуртсенче пулчӗ. Специалистсем ку тӑрӑхра пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерекен хутсем валеҫрӗҫ. Ял ипотеки, ял тӑрӑхӗсене ҫирӗп аталанӑвӗ, ялсенчи пурӑнмалли майсене лайӑхлатасси тата ытти те. Хальхи вӑхӑтра ялта ҫурт тӑвас е туянас тесен программӑсем сахал мар. Хутшӑнма кӑна ан ӳркен. Вӑрнар поселокӗнчи Аврамовсен ҫемйи шӑпах патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса йӑва ҫавӑрнӑ. Телейлӗ кил-йышпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Нумай хваттерлӗ ҫурт е ялти хӑтлӑ пӳрт. Ӑҫта пурӑнассине кашни ҫемье хӑй суйласа илет. Аврамовсен ҫемйи уйрӑм пӳрте суйласа илнӗ. Ял пурнӑҫӗ мӗнпе илӗртнӗ-ши ҫамрӑк ҫемьене? Хуравне ҫак хапха алӑкне уҫса кӗрсе пӗлӗпӗр. Александрпа Анжелика Аврамовсем 6-мӗш ҫул алла-аллӑн тытӑнса утаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсене ҫамрӑк мӑшӑр пӗрле парӑнтарать. Ҫакӑ вӗсене вӑй парса пырать. Капмар та хӑтлӑ ҫурт ҫӗклеме иккӗн ансатрах пулнине палӑртаҫҫӗ Аврамовсем. Ҫемье маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кашни ҫемье хӑйӗн ҫурчӗ пирки ӗмӗтленет. Пирӗн ӗмӗт патшалӑх пулӑшнипе пурнӑҫланчӗ. Ҫавӑншӑн пысӑк тав. Аврамовсем ял тӑрӑхӗсен ҫирӗп аталанӑвӗ программӑна хутшӑннӑ. Пӳртӗн 70 процентне ҫамрӑк ҫемье хӑйсен вӑйӗпех ҫӗкленӗ. Ҫурта туса пӗтерсе пурӑнма кӗме патшалӑх 678 пин тенкӗ парса пулӑшнӑ. Вӑл укҫана пӗтӗмӗшпех пӳрт ҫине усӑ курса. Пӳртӗн хӑш пайне турӑр-ши? Пӳртӗн шалти ӗҫсене туса пӗтерме вӑл укҫа пире пӗтӗмӗшпех ҫитрӗ. Шалти ӗҫсене туса кӗтӗмӗр ҫав укҫапа. Программӑн тӗп йӗркисенчен пӗри – ҫамрӑк ҫемьен ялта ӗҫлемелле. Александрпа Анжелика иккӗш те тӑван тӑрӑхра, Вӑрнар районӗнче, вӑй хураҫҫӗ. Александр 2014-мӗш ҫулта фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Вӑл мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетме, ҫӗр улми туса илме пуҫланӑ. Тепӗр ҫулах Александр ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене паракан гранта ҫӗнсе илнӗ. 1 миллион ытла тенкӗпе ҫамрӑк фермер тимӗр утпа ҫӗр улми йӑранӗ чӗрмелли хатӗр туяннӑ. Паянхи куна 20 гектар улма лартатпӑр, 6 пуҫ ӗне тытатпӑр. Малаллах ҫавсене ӳстерсе пырасшӑн малалла ӗнтӗ. Ҫӗре и выльӑх-чӗрлӗх. Ҫавалкассинче ҫуралнӑ каччӑ ачаранпах ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ӳснӗ. Ашшӗ-амӑшӗ 3 ачине те ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Вӗсем пилленипе, тӑван тӑрӑха кӑмӑлланипе ялтах тӗплентӗмӗр, тет ҫамрӑк мӑшӑр. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсем малашне хӑтлӑ та илемлӗ пӳлӗмсене куҫӗҫ. Аслӑ шкулӑн иккӗмӗш общежитийӗнче халӗ юсав пырать. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Халӗ вара сӗтел-пукан вырнаҫтараҫҫӗ. Кашни пӳлӗмре икшер студент пурӑнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче студентсен кунӗнче йышӑнӗҫ ҫамрӑксем хӑйсен пӳлӗмӗсене. Апат пӗҫермелли вырӑнсем те халӗ тирпейлӗ те хӑтлӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑха ҫирӗплетме те майсем пулӗҫ. Спортзал, кану пӳлӗмӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май парӗҫ. Общежитие 1962-мӗш ҫулта хӑпартнӑран кунта тӗплӗ юсав кирлех пулнӑ. 2019-мӗш ҫулта шӑпах та калӑпӑшлӑ ӗҫсем пуҫланнӑ. Вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе тӑкаксен 88 процентне патшалӑх хыснинчен саплаштарма май килнӗ. Юсав ӗҫӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та паллашрӗ. Малалли сӑмахӑмӑр пӗчӗккисене пулӑшасси ҫинчен пулӗ. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасемшӗн паракан патшалӑх тӗревӗшӗн республикӑри ӗҫ министерстви яваплӑ. Ҫемьен тупӑшӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен ытлашши пулсан ҫак укҫана илме май ҫук. Пулӑшу йӗркипе Маргарита Мельникова уҫӑмлатать. 2020 ҫулта сахал тупӑшлӑ ҫемьесене кашни 3-7 ҫулхи ачасене 4770 тенкӗ тӳлесе тӑтӑмӑр. Кӑҫалтан пуҫласа вара ҫак пособи шайӗ ака уйӑхӗнчен пуҫласа улшӑнать. Ҫак пособи виҫи виҫӗ тӗрлӗ пулать. Пособи шайӗ ҫемьен кашни ҫын ҫине шутланакан тупӑш виҫинчен килет. Тупӑш виҫи сахалрах пулсан пособи виҫи пысӑкрах пулать. Паянхи куна федераци шайӗнче ҫакӑн пирки документсем тухман, ҫавӑнпа та вӗсем ҫывӑх вӑхӑтра тухасса кӗтетпӗр. 2020-мӗш ҫулта ҫак хушма тӗреве республикӑра 38 200 ҫемье тивӗҫнӗ. Тӗрев укҫин пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 2 миллиард ҫурӑна яхӑн. Пособие илме хушма документсем кирлӗ пулмӗҫ. Ӑна малтанхи йӗркепех ҫемьен тупӑшне шута илсе куҫарса парӗҫ. Малтан ҫырнӑ заявленисем хӑйсен вӑйне ҫухатмаҫҫӗ. Енчен те тупӑш ҫемьери кашни ҫын пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах пулсан хушма заявленисене ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Анчах пособие кӑрлач уйӑхӗнченех шутласа параҫҫӗ. Пулӑшу илсен те ҫемье чухӑннисен шутӗнчех юлсан пособи виҫи е пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫен 75 проценчӗпе е 100 проценчӗпе танлашӗ. Мускав, Чулхула, Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли автомобиль ҫулӗ Чӑваш Ен витӗр иртсе каять. Ма 12 ҫула хывма хамӑр тӑрӑхри предприятисене явӑҫтарас шутлӑ. Ҫавӑн пекех вырӑнта кӑларакан строительство материалӗсемпе те усӑ курма май пур. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаевпа Раҫҫей автомобиль ҫулӗсен патшалӑх компани правлени пуҫлӑхӗ Вячеслав Петушенко ирттернӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Раҫҫей автомобиль ҫулӗсем патшалӑх компанийӗн правлени председателӗ Вячеслав Петушенко ҫак ҫула Байкалпа Амур магистральне тунипе танлаштарчӗ. Ун пӗлтерӗшӗ вара шӑпах ҫакӑн пек ҫанталӑкра палӑрать терӗ. Кӗҫнерникунхи тӑмана пула Муромран Шупашкара вӗсем 7 сехет килнӗ. Ҫӗнӗ ҫула тусан вара ҫул ҫӳрев 2 сехетпе танлашӗ. Ҫӗнӗ ҫул мӗн пур тытӑма пырса тивӗ. Калӑпӑр, халӗ пысӑк машинӑсем ҫул ҫинче тӑраҫҫӗ. Эппин, вӗсем кӳрсе килекен тавар хакӗ ӳсет. Ҫак хӑватлӑ проекта 3 ҫулта вӗҫлемелле. 2024 ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫулпа машинӑсем чупма пуҫламалла. Пӗрремӗш ҫухрӑм асфальта вара кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче хумалла. Пирӗн предприятисене тата специалистсене ӗҫе явӑҫтарӗҫ-и? Республикӑра пурӑнакансене те, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те ҫак ыйту канӑҫ памасть. Ҫывӑх вӑхӑтра проект экспертизи хатӗр пулмалла. Шӑпах ун чухне хӑш ӗҫ мӗн хак тӑни паллӑ пулӗ. Ун чухне ӗҫ тӑвакансене палӑртма пуҫлӗҫ. Чи малтанах ҫӗр ӗҫӗсене пурнӑҫлакансем, кӗперсем тӑвакансем кирлӗ пулӗҫ. Анчах субподряд организацийӗсен федераци ҫулӗ ҫинчи опыт пулмалла. Пӗчӗк бизнес валли те ӗҫ пулӗ. Вӗсене тавар турттарассине, ӑна тиесе пушатассине, вӑхӑтлӑх ҫулсем тӑвассине, энергипе тивӗҫтерессине шанса парӗҫ. Тӗп подрядчикӑн «Автобан» предприятин ертӳҫи Александр Эффа пӗлтернӗ тӑрӑх, вахта мелӗпе ӗҫленӗрен вӗсен патӗнче Раҫҫей анлӑшӗнчи мӗн пур регионта пурӑнакансем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах кирек мӗнле проекта пурнӑҫланӑ чухне те ӗҫченсен пӗр пайне вырӑнта пуҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа М12 ҫула тунӑ чухне республикӑра пурӑнакансем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Вӗсем ҫула туса пӗтерсен те кирлӗ пулӗҫ, федераци трассине малалла пӑхса тӑмалла. Унсӑр пуҫне ҫул таврашӗнче яланах бизнес вӑй илет. Шӑпах ҫак тӗллевпе республика ертӳҫисем Йӗпреҫ ҫывӑхӗнче тепӗр ҫул юппи тума сӗнчӗҫ. Халӗ ку ҫул ҫине Чӑваш Енре икӗ вырӑнтан кӗме пулӗ – Комсомольски тата Ҫӗмӗрле ҫывӑхӗнчен. Ыйтӑва канашлӑва хутшӑнакансем пӑхса тухма шантарчӗҫ. Пысӑк тиевлӗ машинӑсем ялсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене ҫӗмӗрсе пӗтерме пултараҫҫӗ. Вӗсене кам ҫӗнетӗ, кӑсӑкланчӗ республикӑри транспорт министрӗ Владимир Осипов. Вӗсене хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем проектпа ҫӗнетме пӑхнӑ. Халӗ строительство вырӑнне материалсем турттаракан ҫулсене палӑртмалла. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Асӑннӑ ҫула темиҫе тапхӑрпа тӑваҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче унпа ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтӑва халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Унтан Регина Кубайкина хыпарлать. Чӑваш Енре пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли автомобиль ҫул тӑршшӗ 94 километр. Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Тӑвай, Комсомольски районӗсем витӗр иртсе кайӗ вӑл. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли автомобиль ҫулне тума Чӑваш Ене 100 миллиард тенкӗ инвестици уйӑрнӑ. Халӗ проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енре ку ӗҫсене «Автобан», «Автодор» компанисем пурнӑҫлӗҫ. Магистрале 2024 ҫулта туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫул пурри, паллах, аван. Анчах ун ҫывӑхӗнче пурӑнакансен ыйтусем те сахал мар. Ҫӗмӗрле районӗнчи Краснооктябрьски ял тӑрӑхне 4 ял кӗрет. Кунти ял хуҫалӑх кооперативӗ сыр тата ытти сӗт-ҫу продукцине кӑларассипе хӗрӳ ӗҫлет. Анчах та М12 ҫул хуҫалӑх ҫӗрӗсем витӗр иртет. Вӗсен хакӗ пирки калаҫса татӑлаймаҫҫӗ. Федеральный ҫул тунине эпир хирӗҫ мар, но анчах та пирӗн ял ҫыннисен пахчисене, вот боевой вырӑнсене пӑснӑшӑн против. Кунти ҫӗрсене тырра пуҫтарса иличченех пысӑк тиевлӗ машинӑсем таптаса пӗтернӗ. Кӗрхи тырӑсенчен илмелли тупӑша хуҫалӑх саплаштарасшӑн. Хальхи вӑхӑтра республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви ҫул иртмелли ҫӗрсене тӗрӗслет. Тӗл пулура ҫӗр пайӗсен хакне те сӳтсе яврӗҫ. Йывӑҫсене упрасси пирки те хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Пирӗн патран хӑйӑр кӑларнӑ, пӑтӑр ҫул кӑлараҫҫӗ, наверное, уже. Халӑхсем питӗ недовольны. Мӗншӗн тесен ҫак хӑйӑр кӑларнӑ вырӑнсенче юлать пысӑк котлован юлать, пысӑк яма. Вӗсене нимпе тултараймастӑн. Вот пресс шултӑр-ха ҫавна. 20 гектар площадь ҫинче хӑйӑр кӑларнӑ. Тарнӑшӗ 30, может, тата ытларах та пуль унта. Унта мӗнле куҫ вӑйӗпе илеймест ҫав вырӑнсене. Унта ҫавӑн пек мӗнсем та мӗнле вырӑсласа объят, не объят, или наоборот, объят, не объятный унта. Куҫ вӑй илеймест унта. Тата ҫавӑн пек мӗнсем пысӑк машинасем ҫӳреҫҫӗ, турттараҫҫӗ. Пӗренче сассисем пысӑккӑ питӗ. Унтан ҫуллахи вӑхӑтра тусан хӑпарать вӑйлӑ, тӑрать чисто юпа пек тӑрать те. Кайран пӗтӗмпе ҫав тусанӗ ял ҫине анать. Кунта питӗ нумай сутса явмалли ыйтусем пур, пухӑннӑ ӗнтӗ. Халӑхсемпе уже канашлусем ирттернӗ, анчах та пӗтӗм ыйтусене сӳтсе явса пӗтерейман. Ҫавӑнпа паянхи кун ҫак ыйтусене халӑха чӑрмавсӑр пулмалла. Атӑ-пушмак, кӗрӗк, эмел тата ытти те. 2018 ҫултан Раҫҫейре 10 тӗслӗ тавара ятарлӑ паллӑсемпе тивӗҫтермелле. Маркировка тумалли тавар шучӗ кӑҫалтан тата та ӳсет. Кӑрлач уйӑхӗнчен ҫывӑрмалли вырӑн таврашне, тумтире, нарӑс уйӑхӗнчен вара сӗт юр-варне те ятарлӑ паллӑсӑр сутма май килмӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрлешӳре ачасем валли капӑр тумтир хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене хамӑр ҫӗршывра тата Казахстанра сутаҫҫӗ. Ертӳҫӗсем тавара маркировка лартасси пирки халех шухӑшлаҫҫӗ. Пӗр паллӑ 60 пус тӑрать. Тавар ытла хаклӑ сутӑнмалла мар. Анчах ҫак ӗҫе туса ирттерме нумай тӑкакланма тивет. Апла пулсан ятарлӑ чип мӗн тума кирлӗ-ха? Хуравӗ ансат. Туянакан кӑмӑллӑ юлмалла, суя продукци сентре ҫине лекмелле мар. Маркировка тӑвассине шӑпах ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те. Ку паллӑ таварӑн историйӗпе паллашма май парать. Ӑна ӑҫта тата мӗнле хатӗрленинчен пуҫласа сутлӑха тухичченех. Ҫакӑ вӑрттӑн, саккуна пӑсса ӗҫлекен сутуҫӑсенчен хӑтӑлма та пулӑшӗ. Тавара маркировка тума пуҫлани пахалӑхпа тата перекетпе ҫыхӑннӑ ыйтусене мала кӑларать. Ҫакна Шупашкар районӗнчи сӗт юр-варӗпе ӗҫлекен предприятире те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ку ыйтупа ҫӗнӗ ҫулчченех ӗҫлеме пуҫланӑ. Сӗт юр-варне сертификацилени пирӗн предприятишӗн тухӑҫлӑ та. Ҫакӑ пире суя тӑвартан хӑтарма май парать. Унсӑр пуҫне продукци складран тухса тавар туянакан патне ҫитичченех тишкерме пулать. Пӗрлешӳре паян ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемеллине мала кӑлараҫҫӗ. Маркировка лартмалли хатӗре хӑйсен туянмалла е ку енӗпе лицензи илнӗ типографисемпе ӗҫлемелле. Чипа этикетка е савӑт ҫине лартмалла. Ку ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса парасшӑн кунта. Паха паллӑ хушӑмпа малашне тавар туса кӑларакан пур пӗрлешӳ те усӑ курма пуҫлӗ. Ҫак чипа лартмасан усламҫӑсене явап тыттарма тытӑнаҫҫӗ. Штраф виҫи 50 пинрен пуҫласа 150 пин тенкӗ таран. Маркировка туман тавар хатӗрлекен, упракан, сутлӑха кӑларакан тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ те пуҫарма пултараҫҫӗ. Ытларах пӗлме, тӗпчеме. Интернет уҫлӑхӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ сайт ӗҫлесе кайрӗ. Унта тылра вӑй хунӑ ҫынсемпе паллашма, вӗсен асаилӗвӗсене вулама тата ытти кӑсӑклӑ информацие пӗлме пулать. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа кӑтартать. Хӳтӗлев чиккине тӑвакан паттӑрсен ӗҫӗ-хӗлне халалланӑ информаци ресурсӗ «Сурский рубеж. Пӑнчӑ. РФ» сайтра вырнаҫнӑ. Унта 1941 ҫулта пуҫланнӑ йывӑр тапхӑр историне, окоп чавнӑ вырӑнсем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлме пулать. Историе тӗпчекенсем валли архивра упранса юлнӑ документсем кӑсӑклӑ. Вӗсене те ҫак сайтрах курма май пур. Чӑваш Енри массӑллӑ информаци тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем ҫинчен видеоматериалсемпе публикацисем чылай хатӗрленӗ. Ҫак материалсен пуххи сайтри медиа уйрӑмра упранӗ. Сӑмах май, унта Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ӳкернӗ ӗҫсем те пур. Паттӑрсем пайра хальлӗхе информаци сахалрах-ха, анчах ӑна кашни ҫынах пуянлатма пултарать. Хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен сӑн ӳкерчӗкӗсемпе кун-ҫулӗ пирки ҫырнӑ материала ҫӑмӑллӑнах сайт йӗркелӳҫисем патне ҫитерме май туса панӑ. Ҫитес вӑхӑтра сайтра хӳтӗлев чиккисен вырӑнӗсене палӑртса йӗркеленӗ интерактивлӑ карттине тата ҫулталӑкра ирттерекен мероприятисен календарьне вырнаҫтарӗҫ. Ку эрнере прокуратура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ҫак тытӑм йӗркеленӗренпе 299 ҫул ҫитрӗ. Ҫынсем саккун тӗрӗслӗхне шыраса час-часах прокуратура ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Прокурорсем вара кашни тытӑмра тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ курӑмлӑ. Айӑплисене саккун саламачӗ хӗрхенмест. 4000 ытла ҫынна шалу вӑхӑтра тӳлемен пулнӑ, 70 миллион тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем те ҫак укҫана тавӑрас ӗҫе хӑйсен тӳпине хывнӑ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗнче йӗрке пӑсакансен тӗлӗшпе 11 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлес тӗллевпе вӗсене тӗрӗслесе тӑракан органсен рейчӗсен шутне чакарттарнӑ. Патшалӑх, муниципалитет контракчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртменшӗн 43 миллион тенкӗ бюджета каялла тавӑрнӑ. Хула прокуратури питӗ пысӑк тӗрӗслевсем ирттерчӗҫ нацпроектсем хулара мӗнле ӗҫлени пирки. Тӗслӗхрен, ача сачӗсем нацпроектпа мӗнле хӑпартнине эпир тӗрӗслерӗмӗр. Ҫак объектсене эпир пӗр вӗҫӗм пӑхса тӑратпӑр. Эльвира Столярова професси кунӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юристӗ ята тивӗҫрӗ. Уявра ӗҫре палӑрнӑ ытти ӗҫченсене те сумлӑ наградӑсемпе чысларӗҫ. Раҫҫей Следстви комитечӗ йӗркеленӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. 2011 ҫулччен асӑннӑ тытӑм Раҫҫей Федерацийӗн прокуратури ҫумӗнче пулнӑ. Следовательсем те прокуратура ӗҫченӗсем шутланнӑ. Професси уявӗ тӗлне асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансем иртнӗ ҫулсенче епле ӗҫленине пӗтӗмлетрӗҫ. Ку тытӑмра тӑрӑшакансем пӗр ыйтӑва та куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Тӗпчемелли, шырамалли, тупса палӑртмалли чылай вӗсен. Хыснаран укҫа вӑрланине, ҫын вӗлернӗ е пысӑк сӑтӑр тунине службӑри ултавпа коррупцие кӗске вӑхӑтра уҫӑмлатаҫҫӗ. Йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене тӑрӑ шыв ҫине кӑлараҫҫӗ следовательсем. Ятарлӑ хатӗрсем пулӑшнипе вӑрттӑн вырнаҫтарнӑ сӑнав камерисене тупма та, куҫа курӑнман паллӑсене палӑртма та пултараҫҫӗ вӗсем. Иртнӗ вунӑ ҫулта следстви управленийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем 46 пине яхӑн ӗҫ тишкернӗ, 15 пин уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хӑйсен ӑсталӑхне ӗҫ пӳлӗмӗсенче кӑна мар, вӗрентӳ полигонӗнче те туптаҫҫӗ вӗсем. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене професси уявӗпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Павел Рябков. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче вара Раҫҫейре пичет кунӗ пулчӗ. Пӗрремӗш хаҫат пичетленсе тухнӑ кунпа пӗр килет вӑл. Анчах ҫак кун халӑха хыпарпа тивӗҫтерекен мӗнпур тытӑм хӑйӗн професси уявне паллӑ тӑвать. Чӑваш Енри калем ӑстисем ҫак кунсенче Чӑваш пичечӗн кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл вара кӑрлачӑн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче килет. 1906 ҫулхи кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче «Хыпар» хаҫат тухнине халалланӑ ӑна. Паян республикӑра 169 массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ телеканал, 15 радиоканал, 35 интернет тата 3 электронлӑ кӑларӑм, 107 хаҫат-журнал. Вун-вун ҫул вулакансем патне ҫитекен хаҫат-и, 21-мӗш ӗмӗрти ҫӗнӗлӗх интернет-ҫӑлкуҫсем-и, вӗсенчен кашниех хӑй вулаканне тата кураканне итлекенне тупать. Информаци ӗмӗрӗнче ҫакна тума ансат мар. Кӑларӑмсемпе танах пирӗн журналистсен те улшӑнма тивет. Паян пӗр ҫыннӑнах ҫырма та, ӳкерме те, материала кирлӗ ҫӗре ҫитерме те пӗлмелле. Информаци ҫӑлкуҫӗ те халӗ чылай. Анчах унран тӗшшине, тӗрӗссине суйласа илме пултарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланине массӑллӑ информаци хатӗрӗсен кун-ҫулӗ вӑрӑм пулни ҫирӗплетет. Кӑҫал пӗрремӗш чӑваш хаҫачӗ «Хыпар» тухма пуҫланӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ҫамрӑксен хаҫачӗ раштав уйӑхӗнче 95 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. «Пионер сасси» ятпа 90 ҫул каялла тухма пуҫланӑ хаҫат чылай ҫул ӗнтӗ вулакан патне «Тантӑш» ятпа ҫитет. «Хресчен сасси» 30 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвӗ. Кӗркунне Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗ 60 ҫулхи, Чӑваш радио вара 95 ҫулхи юбилейӗсене уявлӗҫ. Эпир те, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем, хамӑр кӑларӑмсене куракан патне вунӑ ҫул ҫитеретпӗр. Эпир кулленех республика таппипе тан пулма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн корреспондентсемпе операторсем кашни хулапа яла ҫитсе унти пурнӑҫпа ыттисене паллаштараҫҫӗ. Журналистсемпе полиграфистсем професси уявне паллӑ тума ку шӑматкун пуҫтарӑнӗҫ. Пирӗн йышӑн пысӑк пайӗ ӗҫ вырӑнӗнче пулӗ. Уява эфира кӑларма хатӗрлӗ. Пичет кунӗнче ҫулсеренех Семен Элкер, Николай Никольский, Леонид Ильин ячӗллӗ премисен ҫӗнтерӳҫӗсене чыслаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Енри Журналистсен союзӗн пайташӗсем ятарлӑ комиссин сумлӑ премисене илме тивӗҫнӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсене палӑртрӗҫ. Ҫулсерен Ҫемен Элкер премине экономикӑри, культурӑри, наукӑри ҫивӗч ыйтусене хускатакан, халӑх кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлне сӑнлакан тата паянхи ҫын сӑнарне лайӑх уҫса паракан материалсем хатӗрленӗшӗн параҫҫӗ. Кӑҫал ӑна республика хаҫатӑн корреспонденчӗ Владислав Николаев тивӗҫнӗ. Вӑл «Чӑваш юнӗллӗ паллӑ ҫынсем» проект хатӗрленӗ. Информаци политикин министерстви гранчӗ пулӑшрӗ. Ҫак пулӑшу пулнипех эпӗ тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳрейрӗм. Пуҫларӑм Ӗпхӳрен, унтан Чӗмпӗр, Хусан. Тӗрӗспе каласассӑн малалла та ӗҫлес туртӑмсем пур. Ҫак статьясем тухса пынӑ хыҫҫӑн, интервьюсем тухса пынӑ хыҫҫӑн халӗ шӑнкӑравлакансем те пулчӗҫ. Николай Никольский премине чӑваш халӑхӗн наци аталанӑвӗпе халӑхсен туслӑхӗн темисене ҫутатнӑшӑн параҫҫӗ. Кӑҫал ӑна «Хыпар» издательство ҫурчӗн фотожурналисчӗ Сергей Журавлев илчӗ. Сӑн ӳкерчӗк ӑсти темиҫе ҫул каялла истори архивне Костин фотоӑста пирки ыйтӑм янӑ пулнӑ. Пӗртӑван Костинсем виҫҫӗшӗ те ӳкерме юратнӑ. Шӑпах Шупашкарти архивра вӗсем 1927-мӗш 30-мӗш ҫулсенче тунӑ ӳкерчӗксем сыхланса юлнӑ. Ҫакӑнтан лав тапраннӑ. Республикӑри 19 фотокорреспондент пултарулӑхӗпе паян музейра паллашма пулать. Иртнӗ ҫул журналистсем, паллах, питӗ йывӑр условисенче ӗҫлерӗҫ. Апла пулин те вӗсем чылай тӗплӗ материалсем ҫырса хатӗрлерӗҫ, палӑртнӑ тӗллевсене тӗпрен илсен пурнӑҫларӗҫ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан ҫак кӑҫал тӑратнӑ ӗҫсене хаклас пулсан вӗсем тӗплӗнрех, тарӑнрах. Леонид Ильин премине ял хуҫалӑхне аталантарассипе, ҫут ҫанталӑка упрассипе тата ял пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатакан ӗҫсемшӗн параҫҫӗ. Ку премие кӑҫал икӗ ҫын тивӗҫрӗ. Хыпар хаҫатӑн социаллӑ пурнӑҫ, культура тата спорт пайӗн корреспонденчӗ Андрей Михайлов тата Канаш районӗнчи «Канаш ен» хаҫатӑн кӑларӑмшӑн яваплӑ редакторӗ Артемий Мясников. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отяков. Кӑҫал ачасене пӗрремӗш класа йышӑнмалли йӗрке улшӑннӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинче пӗлтерчӗҫ. Пӗрремӗш класа вӗренме кӗмелли йӗркесем улшӑннӑ. Ачасен ашшӗ-амӑшсенчен заявленисем илме малтан февралӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланӑ пулсан, кӑҫал апрелӗн пӗрремӗшӗнче пуҫлаҫҫӗ те июнӗн вӑтӑрмӗшӗнче йышӑнаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн 3 кун хушшинче шкулсенче вӗренме илнӗ ачасен списокне приказпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗр ҫемьери ачасем валли ҫӑмӑллӑх пур. Ҫемьери пӗр ача ҫав шкулта вӗренет пулсан, тепри те ҫав шкула вырнаҫма пултарать. Ятарлӑ хушӑва шкулсем малтан 7 кун хушшинче ҫырнӑ пулсан, ҫӗнӗ йӗркепе 3 кунтан ытла иртмелле мар. Ҫавӑн пекех заявлени бланкӗсене кашни шкулӑн хӑйсен сайтӗнче вырнаҫтармалла. Ҫапла майпа кашниех кирлӗ хута пичетлесе килте тултарса шкула кирек хӑш вӑхӑтра илсе килсе пама пултарать. Шкул ачисен Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен регионти тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Вӑл нарӑсӑн 25-мӗшӗччен пырӗ, 22 тӗрӗслев предметпа иртӗ. Районти олимпиадӑра ҫӗнтернӗ вӗренекенсем халӗ регион шайӗнчи ӑс-тӑнпа шухӑшлавне, тавҫӑрулӑхне, пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, олимпиадӑна 2000 ытла ача хутшӑнӗ. Эстафетӑна пуҫлаканӗ – француз чӗлхи. Ҫак предмета кӑмӑллакансем ытларах Шупашкарти гимнази-лицейра аслӑ классенче вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем. Вӗсем ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвне паян хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен регионти тапхӑрӗпе пӗр танах Шкул ачисем тӗрлӗ наци чӗлхи литературипе, тӑван ен культурипе иртекен олимпиадӑра ӑс ҫивӗчлӗхне палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан хальхинче олимпиада хушма йӗркисене тӗпе хурса иртет. Пӗлӗве тӗрӗслекенсен те, вӗсен вӗрентекенӗсен те хӳтӗлев хатӗрӗсемпе пулмалла. Республикӑра палӑрнӑ пултаруллӑ ҫамрӑксен хӑйсен пӗлӗвне Раҫҫей шайӗнче тӗрӗслӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнче мала тухнисем аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗнӗ чухне хушма ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула ҫӗршыв шайӗнче тапхӑр иртеймерӗ. Ҫавна пула Ҫутӗҫ министерстви унта хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ кашни 11-мӗш класс пӗтерекене Раҫҫей шайӗнчи шкул ачисен олимпиадин призерӗ ят пама йышӑннӑ. Ҫак шута Чӑваш Енри 16 вӗренекен кӗнӗ. Сӗтел ҫинчи вӑйӑсен чемпионатӗнче ӑс-хакӑл шайӗпе шухӑшлав пултарулӑхӗн ӑстисене палӑртрӗҫ. Ӑмӑрту Шупашкарти Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑш ҫуртӗнче иртрӗ. Ачасемпе пӗр танах унта аслисем те хутшӑнчӗҫ. Ытти чухне кунта шӑплӑх хуҫаланать пулсан, халӗ вара пач урӑхла. Хаваслӑ кулӑпа сасӑ, ӑмӑрту туйӑмӗ кашнинех хастар пулма хистет. Сӗтел ҫинчи вӑйӑсем пӑхма кӑна ансат. Мала тухас тесен вара самай тӑрӑшмалла. Кашни тапхӑртах хирӗҫ ларакана ҫӗнтерсе пысӑк паллӑ пухмалла. Сӗтел ҫинчи вӑйӑсен фестивальне Шупашкарти вулавӑшсен пӗрлештернӗ тытӑмӗпе пӗрле Куча-Мала медиа-центрӗн хастарӗсем йӗркелерӗҫ. Вӗсемех тӳре пулса чи маттуррине палӑртрӗҫ. Ҫивӗч тупӑшура шухӑшлав хӑвӑртлӑхӗпе тимлӗхе палӑртса Арина Столбова пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Вулавӑша ятарласа выляма мар, кӗнеке илме килнӗ хӗрачашӑн ку пысӑк кӗтменлӗхпе савӑнӑҫ пулчӗ. Космос уҫлӑхне парӑнтарма, зоопаркри чӗрчунсене курма, музейсемпе паллашма халӗ питех те ансат. Вулавӑша кӑна кӗмелле. Чӑваш Республикинче иртнӗ ҫулталӑкра культура наци проекчӗпе тӗслӗхлӗ пилӗк библиотека хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри хулинче уҫӑлчӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков пулса килчӗ. Вулавӑш вырнаҫнӑ икӗ хутлӑ ҫурт XIX ӗмӗрӗн вӗҫӗнчи, XX ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнчи культура эткерлӗхӗн объекчӗ. Вӑл Иван Саснин купсан пурлӑхӗ пулнӑ. Ҫакна шута илсе реконструкцие ҫуртӑн архитектура хӑйне евӗрлӗхне тӗпе хурса пурнӑҫланӑ. Пысӑк зала, сӑмахран, хӑнасене кӗтсе илмелли пӳлӗм евӗр йӗркеленӗ. Шӑплӑх лапамӗнче кӗнекесем, хаҫатсем, журналсем вулама пулать. Ҫакна та палӑртмалла, 2020 ҫулта библиотекӑна 11 000 ытла кӗнеке килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине республика хыснинчен уйӑрнӑ нухратпа туяннӑ. Виртуаллӑ экскурси Сӗнтӗрвӑрри хулин аваллӑхӗпе паллаштарать. Халӗ паллӑ ҫынсемпе тӗл пулусем, литература тата юрӑ-кӗвӗ каҫӗсем, ҫӗнӗ кӗнекесен хаклавӗсене ирттерме те май пур. Канӑҫлӑх пӳлӗмӗнче кулленхи пурнӑҫа манса хальхи самантпа киленме сӗнеҫҫӗ. Кунта килӗшекен кӗнекене итлеме, шашка-шахматла выляма та пулать. Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама ятарлӑ лаборатори пулӑшмалла. Ӑна валли вулавӑшра пӗтӗм техника хатӗрне туяннӑ. Малашне ҫӗнетнӗ библиотекӑра ӳнер куравӗсем те иртӗҫ. Историе те пысӑк вырӑн уйӑрнӑ вулавӑшра. Стенасене чӑваш халӑхӗн авалхи рунӑ ҫырулӑхӗпе илемлетнӗ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулта хута кайнӑ вулавӑшсенчен виҫҫӗшӗ ялта вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ библиотека уҫӑлнипе Сӗнтӗрвӑррисене Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ Ольга Ярилова саламларӗ. Пурнӑҫ малалла шӑвать пулсан та библиотекӑсем культура вучахӗ пулма пӑрахмаҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Хальхи саманара вӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, кӑсӑклӑ ӗҫсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ те такӑр ҫул, хӑтлӑ культура ҫурчӗ, фельдшерпа акушер пункчӗ. Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫула пысӑк парнепе кӗтсе илчӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма наци проекчӗсемпе патшалӑх программисем пулӑшнӑ. Чӑваш Ишек ялӗнчи культура ҫурчӗ кунта пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ те юратнӑ вырӑнсенчен пӗри. Халӑх унта пултарулӑха аталантарма ҫеҫ мар, пӗр-пӗринпе чуна уҫса калаҫма та, йӑх-несӗл кун-ҫулӗпе йӑли-йӗркине тӗпчеме те пуҫтарӑнать. Культура вучахӗ халӗ самай ҫӗнелнӗ. Вырӑнти культура ҫурчӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта ҫӗнӗ урай сарнӑ, ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, электричество пралукӗсене ҫӗнетнӗ. Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче те савӑнмалӑх сӑлтавӗ пысӑк. Кунти культура ҫуртне тул енчен те, шал енчен те юсанӑ. Ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, ӑшӑтмалли тытӑма улӑштарнӑ. Ҫӗнӗ сӗтел-пукан, сцена ҫине тухмалли тумтир культура ҫурчӗн ӗҫне анлӑн та тухӑҫлӑн пурнӑҫлама май парӗҫ. Ҫамрӑксем культура ҫурчӗ ҫӗнелнипе савӑнаҫҫӗ пулсан, аслӑ ӑрури ҫынсем вара фельдшерпа акушер пункчӗн ырлӑхӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Ӑна «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе пулӑшнипе хута янӑ. Фельдшер пунктӗнче пур енчен те хӑтлӑ, ӗҫлеме, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама май ҫителӗклӗ. Ялти тепӗр ҫӗнӗлӗх – асфальт сарнӑ ҫул. Вӑл Октябрь урамӗпе Пушкин, Сад урамӗсене пӗрлештерет. Икӗ ҫухрӑма тӑсӑлакан такӑр ҫул руль умне ларакансемпе пӗр тан ҫуран ҫӳрекенсен кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв ирттерме, пултарулӑх еткерне аталантарма Вӑрнар районӗнчи Пӑртас ялӗнче те халӗ майсем ҫителӗклӗ. Кунта ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хута кайрӗ. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса ура хуҫса ташлама малашне культура ҫурчӗ умӗнче ҫеҫ мар, унти пысӑк сцена ҫинче йышлӑ халӑх умӗнче те май пур. Ҫӗнӗ кермене «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Паян савӑнӑҫлӑ та хӗвеллӗ кун, ырӑ кун. Чун савӑнать ҫакӑн пек ҫӗнӗ кермене уҫатпӑр паян. Ҫак кермене, культура керменне тахҫанах кӗтнӗ ҫамрӑксем калаҫҫӗ. Ҫакӑнта Пӑртасра ҫак культура керменне ҫӗнӗ ҫулччен уҫас тетчӗҫ, ҫапла пулмалла тетчӗҫ. Чӑнах та ҫак япала пулчӗ пирӗн. Салам калас килет пӗтӗм халӑха, тавтапуҫ калас килет пулӑшнӑшӑн, тӑрӑшнӑшӑн. 150 вырӑнлӑ культура ҫурчӗ пушӑ тӑмӗ. Унӑн вучахне ял халӑхӗ чӗртӗ. Кӑнтӑрла уроксем пӗтнӗ хыҫҫӑн ача-пӑча вулавӑша ҫул тытӗ. Каҫсерен ташӑ каҫӗсемпе уявсем тӗрлӗ ҫулти ҫынсене пухӗҫ. Пӑртасра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ҫывӑхри ялсенчи халӑх та савӑнма е пултарулӑха туптама килӗ кунта. Чӑваш Енре тӗнпе ҫыхӑннӑ туризма аталантарас шутлӑ. Ҫак тӗллевпе Шупашкар, Канаш тата Улатӑр епархийӗсем республикӑн экономика министерствипе тӑватӑ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӑваш Енре мӑнастирсемпе чиркӳсем сахал мар. Вӗсен йышӗнче архитектура палӑкӗсем те пур. Чиркӳсем хамӑр тӑрӑхри тата ытти регионпа ҫӗршыври туристсемшӗн кӑсӑклӑ пулма тивӗҫлӗ. Экономика министерстви ҫак ӗҫе йӗркелеме, маршрутсем хатӗрлеме пулӑшӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий ку республика аталанӑвӗн тата епархин ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗлӗх илсе килнине аталанма пулӑшнине те палӑртрӗ. Раштав вертепӗ конкурс ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ пулчӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Енре пуҫласа иртрӗ пулин те унта 13 чиркӳпе 18 ҫемье тата вырсарни шкулне ҫӳрекенсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Конкурсра палӑрнисене чысланӑ ҫӗре Татьяна Раевская корреспондент та хутшӑнчӗ. Православи тӗнне тытса пыракансемшӗн Иисус Христос ҫуралнӑ кун чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Вырӑс православи чиркӗвӗнче Раштав вертепӗ Христос ӑҫта тата мӗнле лару-тӑрура ҫуралнине сӑнласа парать. Тепӗр майлӑ каласан, вертеп вӑл ҫӗр чавса тунӑ выльӑх тытмалли карта. Сӑпка вырӑнне утӑ, Турӑ амӑшӗ, кӗтӳҫсем, хыпар илсе килекенсемпе Турӑ хушнине тӑвакан пирӗштисем, сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр тата ытти те. Вертепсене аслӑ ҫултисемпе пӗрлех ачасем илемлетме кӑмӑллаҫҫӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗ. Конкурса икӗ номинаципе йӗркеленӗ. Тӳресем чиркӳ ҫумӗнчи тата сӗтел ҫинчи вертепсене хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Кашни ӗҫех хӑйне евӗр пӗлтерӗшлӗ пулса тухнӑ. Ялти воскресный шкулсем питӗ хӑйсене хӑйсем питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ, питӗ хитре вертепсем турӗҫ. Ҫав питӗ савӑнтарать. И Турӑ пулӑштӑр пире малашне те ҫав пек конкурссене ирттерме. Чиркӳ ҫумӗнчи вертеп номинацире Шупашкарти Введени чиркӗвӗ тата Муркаш районӗнчи Оринино салинче вырнаҫнӑ вырсарни шкулӗ мала тухрӗҫ. Муркашсем 7 ҫул тытса пыраҫҫӗ ҫак йӑлана. Кӑҫалхи юртан купаланӑ вертеп вара ҫын кӗрсе тӑма та юрӑхлӑ. Историне ҫынсене илсе ҫитерес тесе хамӑр патра та вертепсем тума пуҫларӑмӑр. Кашни ҫул ӳсӗмсем пысӑкланса пыраҫҫӗ. Вот савӑнӑҫ тенине ҫынсене ҫынсемпе пайлатпӑр ҫавӑн пек. Ҫӗнтерӳҫӗсем пуласса шанмасӑрах ҫавӑн пек ӗҫе тӑратрӑмӑр. Тӗлӗнсе кайрӑмӑр. Эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнни, дипломантсем пулни пире малалла ӗҫлеме вӑй-хал, Турӑран тата вӑйлӑрах вӑй парасса шанса тӑратпӑр. Нина Волкова Шупашкара Вӑрнартан Ковчег вырсарни шкулӗнче ҫӳрекен Даша мӑнукӗпе ҫитнӗ. Сӗтел ҫинчи вертеп номинацире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннишӗн иксӗмӗр те тем пекех хӗпӗртерӗмӗр тет вӑл. Ачасемпе пӗрле ӗҫлени питӗ пулӑшать ачасене. Вӑл вӗрентет питӗ Турӑ ҫулӗпе пыма ачасене. Эпӗ каласшӑн пысӑк ашшӗ-амӑшӗсене каласшӑн тоже ачасемпе пӗрле ытларах ӗҫлеме, пӗрле туни ачасене нумайрах ӑнланма пулӑшать Турӑ ҫинчен, мӗнле пурӑнмалли ҫинчен. Раштав вертепӗ конкурса хутшӑнакансене пурне те дипломсемпе парнесем парса хакларӗҫ. Малашне ку конкурса тата та анлӑрах ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Сивӗ кунсем ҫитрӗҫ, ҫапла пулсан кӑшарни ҫывхарать. Авалхи йӑлапа ҫак кун ҫынсем шыва кӗрсе тасалаҫҫӗ. Чӑваш Енре те уява хатӗрленме пуҫланӑ. Авалхи ӗненӳпе килӗшӳллӗн кӑшарни кунӗнчи шыв чир-чӗре сиплет, вӑй-хала хушать, сурансене ирттерсе яма пулӑшать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине пула кӑҫал вакка чӑмакансен йышӗ сахалтарах пулӗ. Апла пулсан та республикӑра ытти ҫулхи пекех шыва кӗмелли вырӑнсем хатӗрлеҫҫех. Пирӗн республикӑра кӑҫал 56 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне тата чиркӳсенче, монастырьсенче, ҫутӑ ҫӑлкуҫ патӗнче, ял тӑрӑхӗнче ӗнтӗ тата вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Пурте пӗтӗмпе 200 вырӑн патне пулать. Ятарлӑ купельсем те 500 таранах пулӗҫ. Ҫынсене шыва кӗме ирӗк париччен ваксине тӗрӗслев ушкӑнӗ тишкерӗ. Хӑрушсӑрлӑх енчен шыва кӗмелли лаптӑка васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем сӑнаса тӑрӗҫ. Вӗсен шучӗ 500-е яхӑн пулӗ. Кунта пирӗн Шупашкарта икӗ пысӑк палатка пулать арҫынсем валли, хӗрарӑмсем валли. Ял тӑрӑхӗнче, ытти вырӑнсенче ҫапла арҫынсемпе хӗрарӑмсем валли уйрӑм вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Шыва кӗрнӗ чухне ӗнтӗ масочный режим перчаткӑсемпе усӑ курма май ҫук ӗнтӗ. Анчах та тумтир улӑштарнӑ чухне, чай ӗҫкеленӗ чухне ҫак хатӗрленӗ вырӑнсенче, палаткӑсенче Роспотребнадзор калать ӗнтӗ, масочный режим обязательно пулмалла. Кӑшарни уявӗнче ҫанталӑк лӑпкӑ пулмалла. Пӑр хулӑнӑшӗ кӑҫал ҫирӗп. Вӑл иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан икӗ хут хулӑнрах, 35-40 сантиметрпа танлашать. Ҫавӑнпа та ҫынсене пӑр ҫине тухма хӑрушсӑр пулӗ тесе пӗлтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Туппай Сӗмӗл ялӗнче пурӑнакансем шыва паянах кӗме пултараҫҫӗ. Паллах, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнсан кӑна. Ҫак вырӑнта малтан шурлӑх пулнӑ. Ҫулла та, хӗлле те шыв тӑнӑ. Иртсе ҫӳреме те май пулман. Ку вырӑн ял сӑнне пӑснипе пӗрлех пысӑк хӑрушлӑх та кӑларса тӑратнӑ. Лару-тӑру 2016 ҫулта ял старостине Владимир Патерова лартсан улшӑннӑ. Ҫак купеле эпӗ тума пуҫланӑ пулнӑ. Старостӑра ӗҫлеме пуҫланӑ чухне кӗркунне. Вара 18-мӗш ҫулта эпир унта пӗрремӗш хут шыва кӗтӗмӗр. Владимир Викентьевич ҫак вырӑна хӑтлӑх кӗртме шутланине ял халӑхӗ те хапӑл тусах йышӑннӑ. Чӑвашсен ӗлӗкхи йӑлипе, нимепе ял халӑхӗ ӗҫе пуҫӑннӑ. Кирпӗч кӳрсе килнӗ, ӑна тирпейлӗн купаланӑ, ҫийӗнчен хӑйӑр сарнӑ, кайран ҫерем касса килсе вырнаҫтарнӑ. Шыва кӗмелли лапама карта тытса ҫавӑрнӑ. Халӗ кунта хӑтлӑ та тирпейлӗ, уйрӑмах ҫулла. Ҫутҫанталӑк ешернӗ вӑхӑтра ял ҫыннисем ӳркенмеҫҫӗ, чечексем лартса тата та илем кӗртеҫҫӗ. Пирӗн староста Владимир тӑрӑшнипе ытларах пулчӗ ӗнтӗ, ҫав пекех калас пулать. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын. староста пулса ӗҫленипе ҫак купеле туса пачӗҫ пире халӑха питӗ лайӑх во. Таҫта кайса ҫӳреместпӗр, ют ялсем те килеҫҫӗ. Шыва кӗме кунта пӗтӗм май та пур. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗм, вӗри чей тата ытти те. Туппай Сӗмӗл ялӗнче пурӑнакансем кунпа кӑна ҫырлахасшӑн мар. Ҫӑва тухсан шыва кӗмелли вырӑна тӑрӑ витесшӗн. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Ватлӑх тӗрлӗ енлӗ те интереслӗ вӑхӑт, теҫҫӗ Шупашкарти социаллӑ центра ҫӳрекенсем. Темиҫе ҫул ӗнтӗ кунта «Хастар ватлӑх» проект пурнӑҫланать. Халӗ пандеми вӑхӑтӗнче кунта тӗлпулусене аслӑ ҫултисем уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсен киленӗҫӗ ҫинчен Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Хальччен пултарулӑх валли вӑхӑт тупӑнман-и, ал ӗҫӗпе кирек миҫере те тӑрмашма пулать. Ҫакна комплекслӑ центра ҫӳрекенсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӳрнесемпе вӗтӗ япаласем тытни аслӑ ҫултисемшӗн питӗ усӑллӑ. Хӑйсен ӗҫӗ килӗшӳллӗ пулса тухни вара кӑмӑла та ҫӗклет. Тӗрлӗрен хамӑра ҫакмалли украшенисем, вот ку украшени тоже кунта тунӑ, куна тоже паян турӑмӑр. Тӗрлӗрен тӗрӗсем тӗрлетпӗр питӗ нумай. Кунта тата еще тӗрлӗрен япаласем тӑватпӑр. Кӗлеткене ҫемҫетме вара сывлӑх ушкӑнӗ пулӑшӗ. Паллах, хулара спорт объекчӗсем сахал мар, анчах шӑпах кунта хусканусене ятарласа ватӑсем валли юрӑхлисене суйласа илнӗ. Ӳпке чирӗсемпе чирлекенсен йышӗ ӳснине шута илсе халӗ сывлав гимнастикине мала кӑлараҫҫӗ. Ираида Улянды кунта ҫӳрекен ӑсталӑх класӗсене каласа та пӗтереймест. Спорт ушкӑнӗ, ал ӗҫӗ, мода театрӗ. Тата эпир ҫак физкультурӑна ҫӳренисӗр пуҫне эпир тата музейсене ҫӳретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Пирӗн тата ушкӑн пур «Серебряные волонтеры». Нумай пулмасть Кӳкеҫ интернатне кайса килтӗмӗр. Унта юмахсем, мӗнле те пулин ачасемпе вӑйӑсем вылятпӑр. Пире савӑнсах кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, кунта ҫӳрекенсем Шупашкарта иртекен мӗн пур мероприятие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫуллахи вӑхӑтра парксемпе скверсенче сывлӑх сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Компьютер, смартфон е ытти техникӑна парӑнтарма та ансат халӗ. Ку енӗпе те ӑсталӑх класӗсем иртеҫҫӗ. Ку вара татах ҫӗнӗ майсем уҫать. Калӑпӑр, килтен тухмасӑрах алӑ гимнастики тума пулать. Онлайн-занятисем килтен пач тухайманнисемшӗн уйрӑмах паха. Халӗ пандеми вӑхӑтӗнче вӗсен йышӗ ӳснӗ. Плансем центр ӗҫченӗсен те, кунта ҫӳрекенсен те йышлӑ. Калӑпӑр, халӗ аслӑ ҫултисем ют чӗлхе вӗренес шутлине пӗлтернӗ. Вӗренес, пӗр-пӗринпе хутшӑнас кӑмӑл пурри шӑпах ватлӑх хастар пулнине ҫирӗплетет те. Эппин, пурнӑҫ вӑрӑмрах пулас шанӑҫ пысӑк. Шанӑҫа нихӑҫан та ан ҫухатӑр. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.